dyma dir a dyma daith, aia ag aio, mae rowndio'r horn yn gledu maith. O amwlad bryn cynan, wel hogia bach mae'r gwynt yn oer, aia ag aio, cymalau dion am y lloer. O amardd bryn cynan. Mae sŵn y gwynt yn boddi sgwrs, aia ag aio, dau wrth y lliw i gadw cwrs. O am ffyrdd bryn cynan, mae'r llong yn gyrru'n greulon iawn, aia ag aio, o na bawn rwan wrth dan mawn, adra ymryn cynan. Gogla'r ysgaw ar bob chwa, aia ag aio, ni o'n am minlla ddechra ha. Debyg i fryn cynan, ag eiffin melyn cloddi a llun, aia ag aio, grig mawr yn lasgoch ar bob un. Felly mae bryn cynan. Mae cofio'n wlad yn ddigon hawdd, aia ag aio, ar bysedd cochion ar bob clawdd. Filoedd ymryn cynan, ar hedydd uwch ben daear las, aia ag aio, ar cacwn drydd yn canu bas. Beunydd ymryn cynan. Hogia bach gwn am le braf, aia ag aio, ar ben y goets ar ddechra ha. Ac yn gweld bryn cynan, os down i drwyddi hogia bach, aia ag aio, anodd iawn fydd canu'n iach.